Kɔɔdɛ mëëdan gɔaa ɛlɔ̱ŋ mëë guɛc kɛ jɛ nɛy diaal. Mëëdan cuakɛ ben ɛ kueth kɛ, cuakɛ ben ɛ kueth kɛ, cuakɛ ben ɛ kueth kɛ. Ɛ jɛn i̱ yɔŋ ɣɔ̱a̱ŋ cu kɛn live lo̱k. Ko kɔn ɛ dee te guic kueth kɔn kɛ. Ku cikɛ jac ni wa ŋu ruac kɛn a cuɛ ŋɔ̱a̱ŋ cu kɛn duɔ̱ɔ̱r gäk. Duɔ̱ɔ̱r gäk ɛ kɔn ciɛ gäk kɛn. Ko mëëdan duŋ canɛ biɛt ɛ guic ni kɔn. Dee ŋot kuacɛ lath kä la̱a̱c. Lakin kɔn nɛn in te kä media kiɛ nɛn in guic raar ci kɔn cu pɛn kuäthä mi di̱i̱t. Kuäth kɔn jacni kä kuäth kɔn ŋuni. Ɛ cuɔ ŋɔ̱a̱ŋ cua duɔ̱ɔ̱r cu päl. Ɛn jɛ ɛn ɔ bä cuanɛ kɛ bɛl bä te kɔn kɛ te thi̱n kɔn ɛ te la guic. Ko ɛn täämɛ tëëkɛ mi dee kɔn ɛ yar ci kɔn ɛ ŋäc ɛ kɔn nɔŋ ɛn ŋɔaani thil mi yar kɔn ɛn täämɛ kä tha̱a̱ŋ ŋɔaani. Cäŋ ni ɛn duuni ji̱ raan yär i̱ jɛ ɛn täämɛ kɛ lɛpdu. Lamnɛ ja ca̱r nɛ bä wa ruac kɔn i̱ yɔ lamnɛ ja ca̱r nɛ mɛ latdä mɛ derɛ duɔ̱ɔ̱r wä yar. Cuanɛ ja päl ni luec. Ko liɛŋ kɔn ɛn jɛ ɛnɛ. Kɔɔt ca jɛ kap jɔk ba lɛ guic mi bä rɔ lot. Mi bä rɔ lot ɛ ba nhɔk ɛ ba guic. Nɔmɔ ɛ jɛn naan in bä ruac thi̱n kɛ nhiam. Mi rɛwdɛ ɛ leadership duŋ IO. Duŋ IO tëëk mi latdä thi̱n. Tëëk ta̱a̱ kɛ mi latdä thi̱n. Ɣän ciɛ raan IO. Cäŋ mi la kɛn a kuäth a dɛp kɛn ɣä. Koni mëëdan ɛ yɔ IO däk piny mëë gat wec däk duel däk piny. Kɛnɛ gat ma ca̱a̱r. Mëëdan in ɛ wä gat wec duel kɛɛl. Mëë gat wec duel la wä nyuur. A jɛn dämän ɛmɔ ken ɛ rɔ nyɔk wä kä IO. A cikɛ kɔn ɛ dee kɛn kɛ kui̱th. Mëë ci nɛ bi nyuur la nuääri. Cu nɛ bi nyuur la nuääri ti lätni lät kɔ. Cikɛ kɔn ji̱ IO. La kɛn ɛ wa cop bi kɛn ɛ kui̱th. Bi kɛn ɛ wa cop bi kɛn ɛ kui̱th. Kä kɔn cikɛ kɔn ɛ kiɛn ti kula wä, dee kula wä kɛ kɔn i̱ ji̱n daandiɛn mi kula raandiɛn mi kula wä ti i̱ cɛ jiɛɛn kä kɛn tɛmɛ. Cikɛ kɔn ɛ kiɛn. Ɛ alay ɣöö kunɛ rɔ alay kɛ kɛɛl kɛ ɣöö tɛ̈r kɛ ko̱ri. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö cikɛ kɔn ɛ kiɛn. Ɛŋa kui̱cɛ kä yɛ kɔn cikɛ kɔn ji̱ IO. Ka̱thiɛn ɣän kɛ Dɛn Tɔaŋ kɛ Galuk Rɛɛt. Ɛŋa kui̱cɛ kä yɛ? Ɛ täämɛ kui̱cä nɛ la lɛɛl cien kɛ ji̱ IO ti jiɛn ni kɛn kä kɔn cikɛ kɔn ji̱ IO. Mëë ci gat wec däk duel däk piny kɛ nɛ riɛk. Jɛn gua̱a̱ ɛ jiɛn ɛ thi̱n ɛ ken nɛ rɔ nyɔk kɛ ɣöö dee nɛ Riɛk Macar. Mɛ ruac nɛ täämɛ ci kɔn ji̱ IO kɛ kɔn nɛ ti mëë ci nɛ wä guic ɛ ɣöö thil mi la̱tkɛ ci nɛ ku wä kalath bi nɛ nyuur la nuääri. Ɛ täämɛ kɔn lɛ nɛ la nuääri cäŋ mɛ yɛn ɛ wa dɛp ɔ i̱ nuääri wee wä kɛn ɛŋu. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ci kɔn nɛ kun. Ciɛ mi dee cɔp kɛ lɛr yɛ. Yɛn ji̱ IO kuɔl a wä yɛn ji̱ IO te yɛn kɛ diw kä te lät yɛn kɛ. Duŋ ci ɣöö te yɛn kɛ diw. Ram mi ci ma raandun ci yɛn a wa kɔt baaŋ. Kɔn luäk nɛɛni yɛ ciɛ kɛ ɣän wurɛ mɛ cä yɛ luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac. Cä yɛ luäk ɛlɔ̱ŋ. Mëë ku yɛn a wa kueth. Dee yɛn diw dee yɛ luäk ɛ gɔaa. Dee yɛ nyɔk ɛ luäk tëë ram mi cia raandun mi luäk ni yɛ mɛ dee yɛn a kueth. Kɔn cia raandun. Palä yɛn ni ruɔ̱n dee däk ɛ gat wec duel piny. Kɛnɛ Riɛk Macar ka̱n kɛn mɛ raandun. Ni mɔ lɛ yɛn a kueth lɛ yɛn dɛm ni. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa cia raandun. Ɛ ɣän wä nuɔ̱ɔ̱ri mi te ni ɣän lɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl ŋäc yɛn ɛnɔ. Ɛŋu ku yɛn la wa ciɛ ɣän ram mi ci ka̱ny ni jɛ raar ɔ walɛ ŋu kä ci kään thil mi matdä kɛ yɛ. A bi yɛn a kulɛ wa kueth kueth yɛn kɛ ŋu kä thil mi romä kɛ yɛ. Ci ɣän mɔm bɛ dhun walɛ ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th kä kumɛ dun walɛ tëëkɛ mi go̱o̱rä thi̱n dhaat. Lakin mi ɛ kumä ba lar nɛmɛ tëëkɛ diw ba wä nɛmɛ cä gɔaa cärkɛ ma kumɛ Kiɛɛr ta̱a̱ cikɛ kɔn ji̱ ɛ kueth kɔnɛ. Ma dee yɛn kulɛ wa ca IO da̱a̱ lar kɛ duɔ̱ɔ̱rɔ ni kumɛ Kiɛɛr cikɛ kɔn nɛ Kiɛɛr kɛnɛ kɔn a kueth. Ɛŋu ca IO da̱a̱ lar kɛ duɔ̱ɔ̱rɔ mi tëë bi a nɛn ŋäcɛ. Ma li̱t i̱ nɛr yɛn ɛ pay ben. Ɣän kän ciɛ raan IO liɛŋ ɛ gɔaa cuarɛ a dɛp. IO palä jɛn i̱ kɛ dhämän ëë däk kɛ Riɛk Macar piny ɛn ɛ gat wec duel ka̱n ɣän raan IO again. Mëë cä ket guaŋ wä guic jɛ ɣöö thil mi la̱t kɛ cua cu thuɔ̱k mär waat cä lɛ la declaration ta̱a̱ kɛ warɛgak mi cä la̱th kä media. Mi cua wä celebrate mäni ji̱ Jubɛ. Ŋa kui̱cä kä yɛmɔ ɛ ɣöö ɣän ciɛ raan a ɣöö mi lɛ yɛn a kuɛth ɛ dɛp yɛn ɛ kɛ ɣöö ɣän ciɛ raandun. Luakä ni yɛ. Kɛ ɣöö ɣän tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r interest mi tekɛ ɣä mi tëëkɛ ram mi cä nɛn mi gɔaa nuɔ̱ɔ̱r mi lät duɔ̱ɔ̱r. Bä luäk kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱r interest. A jɛn ɛmɔ la luakä yɛ cien yɛ luäk ɛ ɣöö yɛ raandun. Bia wä jiɛn mi yɛr wä yor kuɛth yɛn kɛ mäni gua̱a̱r ɛ mäni maar mäni ŋu. Sabab bi dee yɛn ɛ kuɛth ɛ ŋu. Kä ɣän mat ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkun kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Dɔ̱ŋ wä car ɛ wi̱dun thi̱n. Ram mi cia raandun ci yɛn a zebu. Duŋ ɣän raandun mi ci jɛ kulɛ päl kiɛ kual a wä kacni ɣä raar. Dee gɔaa lakin ci ɣän raandun. Kɛ run da̱a̱n di kɛ run da̱a̱n di kɛ tëë päl nɛy kɛ ɣa̱a̱c ɣöö kɛ run di̱i̱n täämɛ. Mal mɔ gɔaa lɔ̱ŋ. Mal mɔ gɔaa kuɔ̱n yɛ go̱o̱ny. Kɛ run da̱a̱n di kɛ tëë päl nɛy kɛ ɣa̱a̱c ɣöö Riɛk Macar te nɛy kɛ run da̱a̱n di̱i̱n täämɛ. Ken ɛ rɔ nyɔk la nɛ Riɛk Macar män täämɛ. Yɛ nɛ diɔ̱k ɔ ti ɣän kɛ Dɛn Tɔaŋ kɛ Galuk Rɛt ken nɛ rɔ ken cikɛ nɛ Riɛk Macar ni mëë ci nɛy. Rɔ woc. Ɛŋu yɛn ɛ la wa̱ tɛ dɛm dɛm kɛ nɛ. Mal di̱t yɛ nɛ riɛ nɛ tɔ. Ku yɛn ɛ la lɛl ciɛ kɔn nɛ kun. Kä kɔn ciɛ kɔn nɛ kun. Ŋäc yɛn ɛ kɛɛliw ŋäc yɛn ɛ luɔtdɛ. Ni gua̱a̱ ɛ dan ɛ jäk kɛ kɔn piny. Amäni gua̱a̱ inɛ bi la ben decision mɛ naŋ kɛ kɔn wäri ŋäc yɛn ɛ bɔ. Ku yɛn lɛ kui̱ nɛ. Kɔn lɛ nɛ la nuɔ̱ɔ̱ri rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ŋäc yɛn ɛ ruac ɛmɔ bä cia ŋa̱c bä wi̱i̱dun. Ɛ ɣöö kɔn mëë ci nɛ mɛ guic ɛ ɣöö thilɛ mi gɔaa mi wee ci nɛ rɔ bɛ lar ɛ ɣöö kɔn bi nɛ cäŋ la nuɔ̱ɔ̱ri baaŋ ci nɛ bo̱o̱k ɛ ki̱i̱r. Jɛn decision ɛ nɛ naŋ. Ɛn thilɛ raan ɛ gak bä wä kä ki̱i̱r ci nɛ lo̱k ci nɛ lar kɔn bi nɛ cäŋ la nuɔ̱ɔ̱ri lɔrä thɛɛkit bi nɛ nuɔ̱ɔ̱ri luäk. Mal mi gɔaa. A jɛ ruac yɛ dan ɛ yɛn ɛ lan ɛ wal kä jɛn ɛ ŋuɔn ɛ thi̱n. Ɛ kui̱ yɛn ɛ lɛ bɛn ɛ lɛɛl ce̱tkɛ nɛɛkun ɔ ɛ luɔn ŋu kä kɔn ji̱ kɔn nɛɛkun. Ɛ a la ɛ beth ɛ ɣöö mi te kɔn kä midia kä nyiey kɔn ɛ kiir ciɛ kiir lo̱ŋ nɛy. Ala nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ gaak kɛ jɛ kɛɛl. I̱ yɔɔ bia nɛɛkun ɛ wä kueth ciɛ kɔn nɛɛkun ti ci jiɛɛn ti te mi lɛ nɛy. Kä ci kɔn nɛɛkun. Ruac ɛmɔ go̱o̱rä bia la̱th wi̱i̱dun. Bia nɛ kueth i̱ nuɔɔr weu i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu kɔn cikɛ kɔn ŋäc yɛn cäŋ ëëdan ëë däk kɛ kɔn piny. Cäŋ ëë däk kɛ kɔn piny ɛ ken ɛ rɔ nyɔk kɛ mat kɛ ɣa̱a̱c ɣöö Riɛk Macar ŋäc yɛn ɛ. Ɛŋa kui̱cä kä yiem. Ɛ tɛm biɛ yɛn ɛ kulɛ ben ɛ cop ciek ɛ kɔn ɛ kun kiɛ kɛ kɔn ɛ ti päl kumɛdun. Kä ciek kɔn ɛ thilɛ nɛ mi man ɛ kɛ yɛ. Man ɛ ɣöö tëëkɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri mi tɛɛrkɛ. Kɛ wut jäŋä tho̱o̱rɛ jɛn ɛ mat kɔn kɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lo̱ŋ nɛy. Yes. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ jɛn dee yɛ jiök yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö yɛn wuni dɛp yɛn inɛy. Yɛn tin diaal yɛn ka lat ɛ kueth yɛn kɛ mäni gua̱nikɔ mäni manikɔ dɛp yɛn inɛy. Kɔn cikɛ kɔn nɛy dee yɛn ɛ kueth kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn wuni nuɔ̱ɔ̱ri ti luäŋni nuɔ̱ɔ̱ri. Bi yɛn rɔɔdun kulɛ wa̱a̱ cɔɔl i̱ kɔn i̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ yɛn kulɛ a nuɔ̱ɔ̱ri kä kɔn ɛ kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri tɔ kɛ ɣöö ci nɛy rɔɔd a wä wek kä pa̱a̱t ini ci nɛy kulɛ bɛ cuɔ̱ŋ a la nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri tɔ cikɛ yɛn la nuɔ̱ɔ̱ri tɔ kɛ ɣöö yɛn i̱ yɛn kɛ pa̱a̱t i̱. Ɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ nɔmɔ go̱r ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö cikɛ kɔn nɛɛkun ti jiɛn inɛy kä yɛ. Kɛ kɔn nɛy ti tek gua̱a̱th dapä ti nɛy thi̱n rɛy ɛ la nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ ŋa̱cɛ jɛ gɔaa. Ɛ nɔmɔ kɛl. Mi dɔ̱diɛn ɛ duŋ wä yɛt. Ɛ duŋ wä yɛt. Malɛ cä yɛ ner yɛn nɛy diaal cä yɛ ner. Cä yɛ ner. Ɛ duŋ wä yɛt. Wä yɛt. A cɛ te nɛy ti ruac kɛ puɔ̱nydɛ. Tëëkɛ nɛy ti ruac kɛ puɔ̱nydɛ kä a i̱ ɣöö puɔ̱nydɛ kɛn ni nɛnɛ wä yɛt. Cɛ da̱a̱k kuäär. Ɛ jɛn jɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ ɣöö wä yɛt ca kuany Riɛk Macar wal. Okay. Ɛn bä yɛ la̱r kɛl. Kɛ ɣöö yɛn lɛ yɛn ka bäl kɛ ni dee lat. Honorable Oth Guɔr Luaak. Ɛ yɔm mi wɛɛt ɛ ram mi ŋäc Oth Guɔr. Messenger a jakä kä video dä. Bi Oth Guɔr ŋäcä ŋäcnɛ rɔ gɔaa. Ŋäcnɛ rɔ tamam, thilɛ mi bɛ kui̱c yɔk wiɛ wä jäkä video dä bɛ wä liŋ mi ci mi ŋäc ji̱ message rɛ mi wiɛ wä jäkä jɛ bɛ wä liŋ ɛmɛ la̱rä jɛ. Cä Kɔaŋ Dɛŋ Kuɔn cä nɛn jɛ ruac. Kɛy Dɛŋ cä Ɣöth Guɔɔr bä cä lɛ bɛ nɛn, Honorable Ɣöth Guɔɔr kuäär mi di̱i̱t, ɛ wun mi gɔaa, ɛ wun mi gɔaa lɔŋ ɛ Ɣöth Guɔɔr. Ɛ gat Guɔɔr ɛ wun mi gɔaa. Ɛn mi la wa tëëk ram mi gɔaa mi dee na luäk ram mi gɔaa. Kuac a appreciate ni kä tëë lätdɛ ni wal. Ɛ mäni tɛmɛ. Ram mi kui̱ Ɣöth Guɔɔr ɛ gɔaa. Ɣöth Guɔɔr ɛ naan cɛ ti ŋuan jɛ kɛ la̱t. Ci kä nyanya tu mɛ na SPLA. Mi tëë dɔw mi lɔw mi ci kɔn liŋ. Dɔw a lɔw ɛ dan ɛ dɔw Ɣöth Guɔɔr. Mi kui̱ jɛ. Bä kɔn lan ɛ gɔɔydɛ ka̱n ni la̱r mi la̱r ɛ jɛ. Kɛ ɣöö raan ti la ŋäc la ka̱m jɛ gua̱a̱dɛ. Ɣöth Guɔɔr ɛ wun mi ci lät mɛ nɛn täämɛ bä därɛ lät. Dɔw a lɔw ɛ dan. Mi ca raan bär kɛ jɛ ca cam ɛ cuɔɔr ɛ dɔw Ɣöth Guɔɔr. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. I think mi ji̱ ram mi te kä mɛ ca kɛ li dɔaar te kɔn ŋäc dɔw Ɣöth Guɔɔr dɔw a lɔw. Ɛ jɛn Ɣöth Guɔɔr mɔ. Jɛn Ɣöth Guɔɔr luaak ɛmɛ kä Ɣöth Guɔɔr ɛ wun mi gɔaa lɔ. Duundɛ ɣöö Nuääri ci kɛn ram ɛnaan ɛn com ci kɛn a la̱th nhiam. Ni wut rial Ɣöth Guɔɔr ɛ te canɛ jɛ la̱th nhiam. Ɛ canɛ jɛ la̱th nhiam kɔn Nuääri Ɣöth Guɔɔr ɛnaan. Tɛrɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r. A kɔp päl cië lan ni jɛ nɔmɔ. Tëëkɛ mi la̱rä jɛ go̱lä. Yio̱k ni yɛ wut yɔl Ɣöth Guɔɔr mi canɛ jɛ la̱th nhiam ɛ täämɛ la ɣöö kɔn Nuääri canɛ ɣöö ɛn täämɛ kɔn la̱th ni Ɣöth Guɔɔr nhiam rɛy rikädan ɛmɛ. Ɣöth Guɔɔr dee duɔl la̱t. Dee kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r kä derɛ riɛkdan thuk. Ɛn Ɣöth Guɔɔr luaak ɛ guiy yɛn ɛ. A kua̱p bäl ɛnɔmɔ kɛ ɣöö cië lan ɛ ɣöö derɛ a kuäär. Mi latdä jɛ nɛ Gat Guɔɔr ci ruac inɛnɛ. I̱ yɛn Nuääri cuarɛ bi la tribalist. Cuarɛ bi la tribalist. Ɣöö yɛt ɛmɛ ram mi ca kuany Riɛk Macar. Ci kɔn jur dee lo̱k. Lazim wä yɛt bɛ thɛni ɛn wa̱a̱mɔ kɛ wä kuany Riɛk Macar bɛ la kuäär. Which is good. Ɛn wä bi na tribalist no̱o̱ŋ ɛ yɛn Gat Guɔɔr. No̱o̱ŋ ɛ yɛn ji̱ IO. Ɛn wä bi movement ba tribalist no̱o̱ŋ ɛ yɛn kɛ Riɛk Macar run. Ba yɛ la thuɔ̱k. Cän wurɛ mɛ bä thuɔ̱k laarɛ cäŋ bia ŋuɔ̱t ɛnɛ ŋuɔ̱t ɛnɛ mɛ. Mi te yɛn ɛ thɛkini ti bia la ŋuɔ̱t ɛnɛ mɛ ka̱n ɛn näk ɛ ji̱ Kiɛɛr bia näk. Ɛ wä bi movement ɛ tribal, bi movement jiääk ɛnɛ ba tribal kɛ yɛn. Kɛ Riɛk Macar run kɛ. Kɛ ɣöö Riɛk Macar cɛ yɛ lä thuɔ̱k. Cɛ yɛ jiök ɛ movement ɛ duŋ Nuääri kärɔ̱ kiɛ duŋ South Sudanese kɛn diaal. Cɛ yɛ lɛy. Ɛ yɔc ca ma lat. Bi yɛn diaal wa South Sudan ba wä kuany mäni ja̱a̱ŋ, mäni tɛɛt, mäni ŋu. Bɛ wa duŋ South Sudan. Ɛ yɔc nyiey naath. Mi nyiey naath ɛ yɔc ba duŋ Nuääri. Gat Guɔɔr mi ci ko̱r rom, ci ko̱r rom a nyiey naath. La bɛ movement duŋ Nuääri. Ɛ yɔc mi ci ko̱r ku thuɔ̱k a ca ku go̱r kuändɛ. Bi ɔ cam nɛy ti kɔ̱kiɛni. Nɔmɔ guic yɛ Gat Guɔɔr thuɔ̱k nɔmɔ. Ɣöö dee Nuääri a li̱w. Ɛ yɔc mi cikɛ thuɔ̱k a lia̱a̱. Ni ɛn ɛ ci cuuc ci kɛn kuändɛ bä wä cam ba kulɛ wä cam mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛni. Ni ɛn ɛ ku Nuääri lɛ näk. Ciɛ mëëdan ɛn bi ji̱ Bar Kadhial ɛ ku Nuääri lɛ thuk ɛ kɛn ɛ la bua kua̱r. Ɛ kɛn ɛ ci kuäär wä naŋ kɛɛliw. Mëë ci Riɛk Macar ma lat ma la ya kulɛ wä yiɛn thi̱n ɛ tɛmɛ ɔ mëë cɛ ma lat ji̱ Bar Kadhial diaal kɔm ni dee ci kɛn kɛ jek. Ci kɔm ni ti thia̱k kä mëëdan ɛ nyiey naath ɛ thuɔ̱k ɛ Nuääri mɛ cikɛ ti thi̱n. Gat Guɔɔr ma di wän ɛnɛ i̱ movement i̱ ca dee tribalize. Kä ŋu la thuk ni yɛn Nuääri kä rɔɔdun ɔ? I̱ yɔc mi cia thuk. I̱ yɔc ca wa̱a̱ mi gɔaadɛ. Bi Riɛk Macar ɛ wä ka̱m nɛy diaal bɛ ji̱ ku Jubɛ wä moc thi̱n, bɛ Tɛ̈t wä moc thi̱n, bɛ Ja̱a̱ŋ wä moc thi̱n, bɛ bär wä moc thi̱n, bɛ wä moc thi̱n, kä yɔɔ li̱w ni kɔn. Karɛ kä nɛy tɔ̱ ci kɛn ɛ bä. Kam li̱w kɔn yɛ mɛ li̱w kɔn ɛ tɛmɛ mɔ. Dhɔran ɛ jɛ riaw ɔ jɛn cua̱th kɛ tiec kɛ jɛn lɛl kɛ ŋut ɛ jɛn nak kɛ ɣɔ̱k kɛ jɛn nak kɛ gaat kɛ jɛn nak kɛ män kɛ jɛn nak kɛ ŋut ɛ jɛn da̱k kɛ jɛn buk kɛ kɛmɛ kɔli. Yɔ ci kɔn ku thuk ɛ lia̱a̱ ci yɔ ci Kuoth kɔn wä gueny kuɛl mi tɔt cäŋ ci kuɛl mi tɔt wä ben. Bi Riɛk Macar wä la̱r ɛ wee duŋ nɛɛni diaal. Kä gua̱a̱th ɛ cuc na thi̱n nɛy diaal cikɛ bä. Ga̱r nɔmɔ dee raa thuɔ̱k wun ga̱r wec gua̱a̱r ɣöö dee kɔn ɛ li̱w, dee kɔn ɛ li̱w. Ciɛ mɔ li̱w yɛn ji̱ a ɣöö kɛ lia̱a̱ jiääk mɔ ca yɛ kuth guɛc kɛ ni yɛ la cama̱a̱ni ti jiääk. Ti ji̱ dueeri ti pa̱nykiɛn thia̱a̱ŋ kɛ jiääk ɛ tɛmɛ. Iyɔ, moc yɛn wä te kuɛl ɛ bi Kuoth yɛ luäk. Tha̱a̱ŋkun bi wä gui̱cni kɛn yɛn ɛ ki̱l jɔk wä ji̱n ɛ. Bi wä jäkni ɛn ja̱ŋ ɛ dan, ja̱ŋ ɛ ku yɛl ɛ näk. Ɛ jɛn bi wä jäk jɛn cam jɛ mɔ. Bi wä jäkni ɛn tɛt ɛ ku yɛl ɛ näk. Ɛ jɛn bi wä jäk cam jɛ. Bi wä jäk ni wut Equatoria. Jɛn ku yɛl ɛ, kulɛ riaŋ ɔ. Bi wä jäk ni wut bäärä, wut mukä, 64 tribe. Gaat nɔmɔ dee a jɛn dee lät kɛ kɔn. A jɛn dee lät kɛ kɔn a inuɔri. Dee kɔn duɔr a lät a bɛ kɔn thuk. Kɛ yɔ. Ba cam rat idiɛn. Mëë dan te kɔn dɔɔr. Kɛ nyanya tu ciɛ ji̱n wä guɔ ti thi̱n. Mëë ci Gäräŋ wä cɛ wä tëëdi. Nɔmɔ kɛ kɛl. Ɛn täämɛ yɛn tiɛk riet mi yɛn a lar nɛnɛ. Inɛ mɛ movement ka Nuɔ̱ɔ̱ri. Ala nɛ jiök kɛ yɛn i̱ cikɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Tha̱a̱ŋ kɔ kɔn nɛ cieŋ wut ɛmɛ la a jiök ɛ cu ruac ji̱ nɔ mi lo̱k mi lar ya̱a̱ i̱ ɣöö ciɛ gɔaa ji̱n i̱ ciɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Okay, riet ɣän la la̱r kɛ jɛ ca la̱r ɛ kɛn ji̱ IO diaal i̱ ji̱ ɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ci IO nhɔk. Okay, mi IO ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋu dee wi̱i̱ yɛt, ɛŋu dee wi̱i̱ yɛt kulɛ naŋ thi̱n ɔ, ɛŋu dee wi̱i̱ yɛt ɛ kulɛ bä bo̱o̱th ɔ kä mi IO ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöth guɔ̱ɔ̱r. Kuɔr ben bä ruac kɛ ɣöth ji̱n ɣöth guɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä warɛgakdu jek. Ko̱mi lɛ yɛn a lar ni thokdun ɛ ɣöö ji̱n. A ɣöö mɛ ɛ duŋ ka Nuɔ̱ɔ̱ri, ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ciɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi lo̱ki jɛ. Ɛŋu dee wi̱i̱ yɛt ɛ kulɛ bä ruac ɛ duŋ ka Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä pua̱nykun lar yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ɛ duŋ ka Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋa jak kä tribal movement ɔ kɛ yɛn. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö jak ɣa̱c ɣöö kä ba tribal movement. Cɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri te kä ɣa̱c ɣöö kɛ yɛn jak. Juŋnɛ yɛn ɛmɛ ɛ political party ci yɛn nhɔk. Yɛn ɛ wee kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛ kuëth kɛ jɛ ruac ɛmɔ kä media. Kuëth nɛ kɛ jɛ ni ciaŋ. Juŋnɛ yɛ yɛn cikɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ yɛn political party ti dee wec ruac. No, kɛ kɔn ka Nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱ ram mi lo̱k a ɣöö ciɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r kɔn a kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ruac ɛmɔ te nɛ thi̱n. Kuëth nɛ kɛ jɛ ciɛ ji̱n wä guɔɔl iŋä kɛ wä. Di wä gɔ̱a̱r a wä lɛ nɛnɛ a ɣöö ciɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri, ciɛ duŋ tribal. Kä kui̱ yɛn a tribal a yɛn pa̱nykun yɛn ji̱ a ɣöö. A kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti pure Nuɔ̱ɔ̱ri ti a jiök ɛnɛ ci yɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ciɛ ji̱ raan a ɣöö. Dee wi̱i̱ yɛt ɛ kulɛ bɛ ruac i̱di. Dee wi̱i̱ yɛt ɛ kulɛ ruac i̱di. Ɛn a ɣöö mi lat yɛn ɛ kɛ lat ɛmɔ. Ŋu dee wi̱i̱ yɛt kulɛ bɛ ran kuäärɛ kɛ yɛ. Kä kɔn kɛn kɔn ti ɣa̱ŋ nu. Mëëdan kuäär wa jɛ kä Ga̱a̱c Tut ɛ Gäräŋ. Kuäär ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ mëë ci Gäräŋ mi li̱w dee raan Riäŋ Macar. Puɔ̱nydɛ Riäŋ Macar jɛn ɛ lar ɣöö Kiir wä thi̱n. Kɔn dee kɔn ben ɛ wä kuäär, kuäär ti la thop kɔn. Kuäär ti la thop kɔn. Kiɛ la kɔn la̱tdɛ la dhalɛ ni kɔn kiɛ la thop kɛ kɔn. Dee kɔn mɛn a wiee tëë kuäär mi go̱o̱r kɔn. Mal dit mal a cä yɛ ner kun dit. Ciɛ ji̱ Ruɔth gat guɔɔr Ruɔth. Ji̱n ruacdan ci gɔ̱r ca ci kɛn min te kä IO cikɛ kɛɛl. Ko IO cia tribalize. Cia tribalize already. Ko tëëkɛ IO Jikäny, kɛ IO Lɔɔkä, kɛ IO Bentiu, kɛ IO Pangak. Ɛ mi cikɛ wee cuŋ kɛn tamam la kɛn a lar ɣöö kɔn Jikäny. Kiɛ däk la kɔn ka duany bä. Ciɛ jek tamam dɛ kä köpä rɛy Lɔɔkä bi liŋ ni ɣöö kɔn ka Lɔɔkä ti̱ti̱. Madina kulɛ jiɔk ɛ kanɛ tribalize kä ruac na kɛ language ɛmɔ. Derɛ ku te kanɛ tribalize kä dee wi̱i̱ yɛt ɛ kulɛ ruac i̱di kä ɛ duŋ Nuääri. Kä jiɔk nɛ yɛ yɛn cikɛ yɛn Nuääri kä lo̱k yɛn ɛ. Kɛnɛ ti̱i̱t lar jɛ ti dee wi̱i̱ yɛt jiɛn tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö wi̱i̱ yɛt da̱a̱t cɛ duŋ Nuääri mi li̱w ni Nuääri thi̱n cɛ dee bɛ ruac. Ciɛ yɛn ɛ diaal kɔn in ka Nuääri ŋäc yɛn nyin kɔn ɛ jɛ na̱k la naŋ ɛ kɛ. Cäŋ ji̱n ɛ di thi̱n kɔn ɛ ti ba naŋ tëë dee dun juɔcɛ jɛ wi̱i̱ yɛt ɛmɔ a wee. Naŋ ɛ kuäärun. Ka̱mɛ jɛ cäŋ ɛ niɛn yɛ wuth guɔɔr mɛ ka̱mɛ jɛ. Mi Riɛk Macar tekɛ thiec cäŋ ni ɣöth guɔɔr ɛmɔ ka̱mɛ jɛ ɣöth guɔɔr ɛmɔ ɛ kuäär, ɛ kuäär ɛ ɣöth guɔɔr ɛ guic yɛn ɛmɔ ɛ kuäär. Mi ka̱n ni dap mɛɛdan kui̱ dɔw ɣöth guɔɔr ɛ lɔw, dɔw ɛ lɔw, dɔw ɣöth guɔɔr kui̱ jɛ kɛ ɣöth mɛɛdan dɔ̱ŋ ka̱n ni dap. Ala ɣöö ɛn täämɛ bi Kiir ɛ kuäär. Guäl kuäär nɛmɛ ba naŋ ɛ wi̱i̱ yɛt. Bä ka ji̱ kä Jubɛ kä ŋu yɛl ɛ li̱w kɛ lɛ ŋu yɛn Nuääri. Ku yɛl ɛ li̱w kɛ ŋu yɛn Nuääri mi näk yɛ mi thuk yɛ mɔ kä ca nɛɛkun diaal thuk thilɛ ji̱ kä Jubɛ ti ca näk ɛ ni mɛ naŋ ɛ na kä Jubɛ kɛ 2013. Ji̱ kä Jubɛ ma täämɛ gɔw kɛ wi̱i̱ yɛ dha̱a̱r ciɛ mani täämɛ they're good. They're doing well. Kɛ yɛn ca jakä business ɔ ba yɛ bä nak kɛ raan yɔ yɛ thuk ɛ näk bɛ kuɛn ɛ wä cam. Yɛn ɛ lat kɛ jɛ nɛnɛ wee yɛ dee a wee puc. A wee puc kuäärun ka̱m yɛ rat dädiɛn. Te yɛn kɛ na ti ŋuan ka̱m yɛ rat dädiɛn. Kɛ Riɛk Macar ca bä ma lony. Ca bä ma lony ɛ Riɛk Macar cuarɛ wä ba ma lony kɛ wee kɔɔt ɛmɔ. Tëëkɛ ŋaŋ nɔm mi di̱i̱t. Cäŋ ya Bol Mel ya nyɔk ɛ mat thi̱n. Mɛn a mɛn, mɛn a mɛn ikɛ ciɛ mi ba mal päl mi wee wä thuɔ̱k kä thaar kɛ 27 cɛ mal thuɔ̱k ciɛ mi bi mal thuɔ̱k. Ala ɣöö yɛn kɛ yɛn kɛ yɛn la jal a tɔ̱ a ɣöö ɛ duŋ Nuääri. Mi ciɛ duŋ Nuääri ɣä. Okay, dee wi̱i̱ yɛ te thi̱n. Wi̱i̱ yɛ derɛ te thiee wä yiɛ dee wä movement dun ɛ national movement mi duŋ nɛɛni diaal. Lakin la lar yɛn ɛ duŋ ka Nuääri. Ala yɛn ɛ kueth kɔn ɛ ti nɛnɛ. Yɛn cikɛ yɛn Nuääri. Mi ciɛ ji̱ raan a i̱ ɣöö ciɛ ji̱ Nuäär. Kalas mi ciɛ ni nɔnɔ. Ma lon ɛ duŋ Nuääri dee wi̱i̱ yɛn ɛ kulɛ bɛ ruac i̱di. La kuäärikun yɛn naŋ la naŋ kɛ. Cuarɛ wä kuäärun ka̱n naŋ jɛ joor ɛ tɛmɛ. Kuäärun ɛmɛ jɛ joor ɛ tɛmɛ. Kä kuäär ɛmɛ mɛ te thi̱n ɛ tɛmɛ jɛn dɔ̱ŋ jɛn dee wee ruac by chance. Tëë tia̱a̱ thi̱n tia̱a̱ lɛr rɔɔdiɛn i̱. International community tɛmɛ. Tëëkɛ tia̱a̱ lɛr in dee na luäk. Kä ram ɛ bɛ jäk la kuäär ɛ bɛ dee moc ɛ buɔ̱m ɛ bɛ naŋ rɛc. La kɛ da̱a̱th ɛ juuc mi ci kɛ raan lo̱k ci Kiir ca lo̱k kumɛ Kiir ca lo̱k. Derɛ raan naŋ rɛc ɛ täämɛ kɛ buɔ̱m. Jɛn la la̱t kɛ wi̱i̱ni diaal mi ca guic ɛ ɣöö kumɛ nɔmɔ yɛ jiääk lɛ ram ɛmɔ la jak power ba empower bɛ ram ɛmɔ joc kɛ buɔ̱m bɛ wä wi̱c. Ɛ jɛn juc ɛ juɔc kɛ Mengistu Haile Mariam ni jɛn ɛ juɔc kɛ nɛy diaal. Ɛ jɛn ɛ juɔc kɛ Saddam ni jɛn ɛ juɔc kɛ gaat diaal. Dee Kiir juɔc kɛ jɛ täämɛ. Kuɔn täämɛ mi ci international community gaak cɛ nɛɛkɛ diaal naŋ ŋäc yɛn mi bi tuɔɔk ŋäc yɛn mi la̱t kɛ kɛ piny ɔ täämɛ ŋäc yɛn ɛ. Mi la̱t kɛ kɛ piny ɔ täämɛ ŋäc yɛn ɛ. Kumɛ South Sudan ca lo̱k. Ca lo̱k la mi ba joc. No matter ba joc i̱di kɛ juc ba joc ɔ ba joc. Kä ram ba jek ti kuäär jɛn ba naŋ rɛc ɔ. Ba naŋ rɛc kɛ buɔ̱m. Ba ka̱m kuäär nɛy ni buɔ̱m buɔ̱m ni naath ɛ ka̱m kuäär. Kɛ ɣöö naath na ka̱m kuäär ti nɛy dee ka̱m kɔn wec. Kɛ ɣöö ni wec ɛ ka̱m kɛ ni jɛ kɔn. Nɛy ti naath ɛ käm wec kiɛ käm na buɔ̱m kiɛ käm na ŋu ka thi̱n. Ɛ kɛn ti ci jiɛɛn ci kɛn tëëckiɛn woc. Kua̱r safar kiɛn kɛn kɛ woc kɛ ŋäc kɛn mi kɛn ɛ lɛt. Kɛ do̱ŋ South Sudan ɛ na ŋɔ. Kɛ nɛy ti mëë dan ka̱m ni yɛ kɛ tëë wec ɛmɛ luakä ni kɛ kɛ jɛ. Ɛ wä bikɛ tekɛ wec. Ɛ täämɛ ci kɛn ben ɛ criminal ti ci ruac liŋ. Ba ŋuc kɛ pek. Tëëkɛ ram mi ba naŋ kuäärä täämɛ. Tëëkɛ ram mi ba naŋ kuäärä täämɛ liɛŋ yɛ gɔaa ruac la̱rä yɛ mɛ lo̱k yɛn ɛ kiɛn lo̱k yɛ li̱eŋ lɛ bia liŋ. Ba raan naŋ kuäärä täämɛ kɛ buɔ̱m. Tëëkɛ ram mi ba naŋ kuäärä. Kä ciɛ Riɛk Macar ba naŋ kuäärä kɛ Riɛk Macar tëëkɛ thiec ji̱. Oyet ba naŋ kuäärä kɛ buɔ̱m. Oyet ŋäc yɛn ŋäc yɛ wä lar yɛn America tëëkɛ ti ken ɛ lar yɛ. Oyet tëë yɛ lat kɛnɛ America ŋäc yɛn kɛ ca kɛ lat tha̱a̱ŋ kiɛ lat ɛ jalap. Jalap ɛmɔ la jalap ɛmɔ mɔ la jalap mi nyieeny kɛnɛ Janjawini. Ci kɛnɛ lat tha̱a̱ŋ kiɛ. Tëë ti kɛnɛ lar yɛ ti ca lar jɛ. Ɛ täämɛ America go̱o̱rɛ ɣöö bɛ Oyet bɛ ka̱m kuäär. Ka̱n ɛmɔ lar yɛ riet ɛmɔ kä jɛn ɛnan ɛ lät. Ruac ɛmɔ mi lo̱k yɛn ɛ yakä jɛ cuarɛ jɛ liŋ. Lakin mi wee wä cop bia liŋ. Oyet ca nhɔk America dee ka̱m kuäär bɛ yiëë thɔrikɛ. Thɔrikɛ mɔ bi kɛn ɛ luäŋ kɛ ka̱m kuäär kɛ jɛ bi kɛn ɛ ka̱mɛ. Mi kɛn ɛ la̱r yɛ ruac ɛmɔ. Kɛn ɛ la̱r yɛ. Ɛn cä wä liŋ ni kä jalap. Jalap mɔ la jalap dan ɛ walɔ. Cä wä liŋ ni kä kɛ. Ɛ täämɛ Oyet jawä ni ŋäc yɛn gua̱a̱th tëë thi̱n. Tha̱a̱ŋkun ŋäc yɛn gua̱a̱th tëë thi̱n. Ram mi jɛn i̱ raan a i̱ ɣöö mi riɛk gɔ̱a̱r a gua̱a̱th mɔ wec in tëë thi̱n lär yɛ. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö yɛn a thi̱n a gua̱a̱mɛ. Mi riɛk gɔ̱a̱r a gua̱a̱mɛ mi wec in tëë thi̱n mi ŋäc ji̱. Kɔn ɛ ti wuni cual a guɛy nɛ ruacni nɛ kä Facebook. Facebook ɛmɛ lɛn nɛ ni yɛ la jɔw. Tin lɛ nɛ kɛ piny ciakɛ ŋäc. Ciakɛ ŋäc. Kɔn ci kɔn gaat tiani kɛ kɔn ni ti ci di̱t. Kɛ kɔn ni ti ci di̱t. Ti guɛc kɛ la wuni ni dee ruac wec tëë kɛn lat kä dee la riet wec. Gaat tiani kɔn mumkin lakin kɔn ni ti kɛ kɔn ni ti ci di̱t. Nɛy ti lät kä Jubɛ kɛn diaal tɔ kiɛ nɛy lät kä Thudan. Ŋäc nɛy kɛ tha̱a̱ŋ kiɛ ni nɛy lät kä kɛɛl. Ma te nɛy kä Facebook ɔ cikɛ kɔn dholi ti jiɛɛn rɔɔd yɛn kä Facebook ɔ kɔn nɛy ti jiɛɛn nɛy wi̱c. Jiɛɛn nɛy wi̱c bä nɛy ni na piny. Ti te wi̱c ti ci kɔn lät kɛ nɛy kɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn kä yɛ jiök ɛn bia lo̱k ɛ bɛ ŋɔaŋ bia nhɔk. Kɛ ɣöö ti latdä kɛ kɛ Nuäär interest. Thilɛ mi latdä kɛ ɣöö dee yɛ affect. No. Ti latdä kɛ diaal latdä kɛ lɔc mɔ buɔy mi dee yɛ la guɛcni mi dee yɛ ja tik. Mi dee gɔaa mi dee yɛn jek kiɛn ya guɛc mi dee yɛn, mi dee yɛ ya. A jɛn a kui̱ yɛn a guic gakɛ kɛ duŋ lɔɔkä. Mi ni ɣän ci lɔw rɔ dee näk. Ram mi lat mi cieen ɔmɔ ci ɣä nhɔk ana nhɔk a wec kä nhɔk a wä tieŋ nath. Mi ram mi jiääk kiɛn dee nhɔk ni ɣä naar näk. Kä wä guɛc in wä ni tuɛth. Guɛcä nuɔ̱ɔ̱ri in tuɛth ɛ ɣöö kɛ future nuɔ̱ɔ̱ri bɛ jiäk ɛ kɔn. Bɛ jiäk ɛ kɔn run kiɛ muɔlä päl ni ma guic kɔn ɛ tɛmɛ mɔ ki run bɛ wä jiäk ɛ kɔn. Kɛ ɣöö ŋut jäŋä min cä nɛn ken yɛn ɛ nɛn. Min cä nɛn, min cä nɛn ɛ cɛ ɣöö kɔn ɣän cä nɛn. Yɛn ken yɛn ɛ nɛn. Ruac ni yɛn muth i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ. Min ci ja̱ŋ ɛ cäp. Min bumum ɛ cɛ cäp. Ciɛ duɔɔr kɛ buɔ̱m. Ɣöö cɛ gaat, cɛ kɔn kulɛ wä kuɔɔk kärɔ. I̱ ban kulɛ thuk. Ɛ mi bumbum mi ken yɛn ɛmɛ nɛn. Jiɛɛdɛ. Guudɛ, ku guudɛ la mɛn wä car. Mɛn guudɛ wä car bɛ guudɛ di. Mi cäri ɛ car wec, ɛ car wec. Kä car i̱ future wec. Diri kui̱n ɛmɛ bɛ wä guudɛ jiäk dhɔrun. Kä kɔn ɛ dee la kuɔth kɛ ja̱ŋ tɔ gaar ŋuci kɔn rɔɔdan lɛ thiec ɔ. Kulu mi ci kɔn wä nyieeny kɔn kɛ ja̱ŋ gaar bi ja̱ŋ kɔn wä ja̱ nyieeny kärɔ. A ruac ɛmɔ ŋuci kɔn ɛ lɛl guic banɛ jɛ discuss ɛ la kɔn ɔ kɛ puuni kɛ piny. A banɛ rɔ thiec ɛmɔ. Kuli ma ci kɔn wä nyieeny kɔn kɛ ja̱ŋ la wa duth kɛ wä bi wä nyieeny ni kɔn kärɔ. A leŋu gaarɛ nɔmɔ gaarɛ kɛn kɔn ni pa̱a̱ny out. Ɛ leŋu mi tekɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ ɛŋu lenyɛ kɔn ɔ ɛ pɛl. Ɛ ŋäc ŋɔaani ɛ gɔ̱r. Ɛ leŋu. Cäŋ ni ɛ riɛm wa ca̱r ɛmɛ jɛ wi̱i̱ raan ŋɔk kä ben tiw kɛ ɣöö tëë nyaga̱a̱n ti wee nyiëëkä. Puɔ̱ny ni ɛ riɛm wa ca̱r ɛmɛ mɛ lɛ yɛn ɛ wee ca kɛkɛ. Yɛn ɛ wee wi̱i̱ raan ŋaap kɛ jɛ kä ben tiw. Ɛn ëë tëë nyaga̱a̱n ti wee nyiëëkä kä ben tiw. Kä ja̱ŋ ɛmɛ jäk jɛ. Puɔ̱ny ni ɛ riɛm wa ca̱r ɛmɛ ciɛ laar jɛn. Ja̱kɛ ni jɛ kɛ tet. Ce̱tkɛ ta̱a̱ nyieeny ɛ kɔn ɛ tɛmɛ. A jɛn ɛ wee nyieeny ɛn ɛ ma ti bɛ bɛ wi̱i̱ naath ɛ ŋaap. Ɛ wut ja̱ŋ ɛmɛ da. Ɛŋu lɛ ja̱ŋ kɔn luäŋ a banɛ rɔ näk, bi dämuɔɔr wä näk ɔ, kiɛ bi nyimuɔɔr näk, kiɛ bi dhɔrun däk, ɛŋu tuɔɔkä kɔn a exactly, ɛŋu nɔ? Mi go̱o̱r yɛn ɣöö wä yɛt bɛ la kuäärun ɛ. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö wä yɛt bɛ la kuäärun. Yɛn bia rɔ woc kä ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn Nuääri. Bia movement bia jakä national movement. Mi wä yɛn ɣöö ŋot cɔl yɛ rɔɔdun ji̱ keny kɛn Lɔw kɛ Pa̱a̱n Ga̱a̱ŋni. Ey, ɣöö yɛt cɛ bia kuäär kɛ ɣöö ɛ duŋdan, ɛ duŋ Nuääri. Video ram a mɛ rɛ wä car thi̱n. Ram a mɛ rɛ wä car thi̱n. Ram a kumɛ rɛ wä car thi̱n. Ɛ wa ɛ ram mi jiääk inɔ. Ci ɛ ram mi jiääk. Ɛ jɛn ɛ ram a nhɔk tëkdun. Ɛ jɛn ɛ ram a nhɔk yɛ dee yɛn tëk ɛ gɔaa yɛn Nuääri. Ɛ jɛn ɛ wut ɛmɛ. Tha̱a̱ŋ nath kɔn ɛ ruac ca tëkdun nhɔk. Go̱r ɛn ɣöö bia thuk ɛ liɛɛk. Anyway, ɔ yɛt. Bä rɔ dhil yi woc. Wocɛ jɛ. Lath rat dee diɛn thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ itifak kɛ America. Tëëkɛ itifak kɛ America ɣöö ba naŋ kuäärä. Ruac ɛmɔ ken yɛn a liŋ ŋa̱cɛ jɛ. Ŋäc nɛy kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bi ni nɛy kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi nɛy wä lä nɛy jɛ. Ɣöö wa ɛŋu la riet ciën ɔ. Ɛŋu la riet mi ciën ɔ. Ciɛ ji̱ raan a ɣöö cäŋ jiök ni cäŋ ɛ mi dee yɛ tek, cäŋ mi dee yɛ jaak gɔaa. Ɔ yɛt tëëkɛ itifakiya secret mi ci kɛn ɛ la̱th piny kɛn America ɣöö ba naŋ kuäärä. Ŋäcnɛ kɔn ɛ tha̱a̱ŋ na thia̱a̱ thi̱n. Ŋäcnɛ kɔn ɛ tha̱a̱ŋ na thia̱a̱ thi̱n. Ŋuan nɛy kɔn nɛy ti ŋäcɛ. Mi ci nɛy wälä nɛy yɛ dee yɛn a wa cɛ rɛ kɛ mak jiɔ naath ɛ gua̱a̱r kɛ naath warɛ gaŋni. Cäŋ ɛ wa kuäärun wä naŋ wa dun cuarɛ wi̱i̱ ci nɛy lar yɛ ɣöö ruɛdi. Ɛn ɣöö garɛ mɛ kuäär puɔ̱nydɛ dhaatu. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ kuɔ ko̱r lɛ ben a lɛnu. Puɔ̱nydɛ ɣöö yɛ cä loc ni Riɛk Macar a lat yɛ. Nyin kä biakä lo̱k kä biakä nhɔk. Cä loc ni Riɛk Macar mëë bɛ ni thilɛ ko̱r mi te thi̱n ni rɛy lɔɔkä nɔmɔ thilɛ ko̱r. Ɛ jɛn ko̱r ɛ tɛɛrɛ kä Nathir ŋäc yɛn ɛ mëë bɛ bɛ lar in a nyieny go̱o̱r nɔ bɛ kulɛ te duɔ̱ɔ̱m ca Riɛk Macar bi loc ni yɛ. Kɛ Riɛk Macar wä nɛɛkɛ mi näk kɛ naath bi kɔɔt ɛ wä mi dhi̱i̱t rɔ. Nyin kä lapä ka liɛŋ ɛmääth lamä ka lo̱k kä liɛŋ kɛ ɛmääth cuɔyɛ bɛ te ni kɛl mi bi la̱th wi̱i̱du thi̱n. Wä yɛt ni mëë ri bar rɔɔdɛ kɛ jɛ mëë bar rɔ dɔɔr kɛ jɛ kɛ pɛth. Ŋäc jɛ raan yɛn kɛ jɛ kɛ duŋ köör. Ŋäc jɛ raan yɛn kɛ jɛ kɛ duŋ köör kä Nathir. Derɛ lɛ bä na lɛn ni ko̱ri. Dee na biɛt ni dee kulɛ kɔn luk ni ko̱r kɛɛl ɛmɔ. Dee na biɛt ni diaal dee kɛ biɛt, dee kɛ biɛt, dee kɛ biɛt gua̱n diaal dee kulɛ luk ni ko̱r kɛɛl ɛmɔ kärɔaadɛ jɛn dee na kulɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö wi̱i̱ yɛt cɛ kɛɛr kɛ Riɛk Macar ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɣöö wi̱i̱ yɛt cɛ kɛɛr kɛ Riɛk Macar cuɛ ben a lɛn ni ko̱r. Kɛ ɣöö wä na ɣöö mi näk na rɔ̱diɛn wä na ɣöö mi näk na rɔ̱ bi nɛy ti wä mi gakɛ bi yieen Riɛk Macar ɣöö dhi̱i̱t rɔ män ɣöö jɛn bɛ kuäär jek. Ɛ jɛn ɛ gui yɛn ɛ kuɔ ko̱r kuɔ generate kuɔ ko̱r go̱rɛ ko̱r te thi̱n ko̱r te thi̱n bi nɛy ti kulɛ ɣän gakɛ bi Riɛk Macar bi luɔ̱ny bi kulɛ bɛc. Kuɔ nɛy ku muk kɛ mi näk kɛ naath kä ti̱i̱ kä kɔɔt derɛ dee lɛli. Wä yɛt kɛnɛ nyɛ ja̱a̱ny tɛ wä cikɛ rɔ liŋ ɣän ŋäc yɛn. Nyɛ ja̱a̱ny kumɛ kɛnɛ wä yɛt cikɛ ruac. Kɛ jiök wä yɛt ɛ ko̱r ɛ tɛɛri mɔ bɛ Riɛk yiɛn dhiaadɛ.